スカルト、なぜか裏切ったな。それはフォルスタックの旗。この辺りの人々を襲う巨人族のものだから攻撃されたのです。昔からの手口だわ。ロキはいつだってこうして人々を戦わせてきたのです。何者だ。彼女はレギン・レイブ、ラグナレクを止めようとしている。我々は彼女の命を受け、ガルガレンシスを追っているのだ。そう、もうあと少しで追いつけるわ。谷の向こうにも町がいくつかあります。生存者がいれば仲間に加わってもらえるかもしれません。我々には時間がない。では行きましょう。旗は置いてった方が良いでしょうね。トロールだ。トラウスシャイゲレグアユイエアイユアチュイヤアチュシキパンシャノスカゴスルインインウェッジ。我々の金庫がトロールに乗っ取られた。どうか助けてくれ。シキパンヤルビン。ありがとう。我らの長ブラックハンマーが挨拶をしたいそうだ。町を守ってくれて感謝する。戦う前にここで準備を整えてくれ。クエルタンシキパン。Ya un cuerpo. Mata Trollor da. Rosta mato. Esto. Miro, Trollor da to. Is voli. Ya un. Ya un. In ejere. In wedge. In wedge. Act you. Skipan. Skipan. Alt raus. Cuerpo. Yer bir. Skipan. Tilbuin. Ya un. Yer bir. Ya un. Skipan. Ya un. Samþykkt. Skipan, já, grjótsveik. Hver er það? Já, samþykkt. Satt. Satt, tilbúin. Ég vil, ég vil. Hver er það? Samþykkt. Timbursveit. Get it, at you, at you. Þetta er svo. Carlos! Skipan, já, ég vil. Hver er það? 闇の世界への入り口を破壊しろ。クエルター。助けてくれ。トロールだ。テルブン、サンフィクト。クエルター。ヤオ。スキータ、サンフィクト。サンフィクト。ヤオ。テルブン。イネジェレ。テルブン、サンフィクト。スキーパー。ヤオ。アトラウス。アトラウス。Get it, I hear it, at you, at you. Los Amos, Carlos, Tilbuen, Nicolos, Yao, Tilbuen, Samuel, Tilbuen, Yao, Shaggy, Yao, Yao, Skipa, Atrao, Skipa, Atrao, In a jerek, get it, get it. You, I am, at you, Skipa, Tilbuen, Yao. In wedge in a direct you. Tilbúin? Samþykkt? Ég vil. Hver er það? Grjótsveik. Trollið var tóð þar það. Samþykkt. Varði varði var kæði hósari. Kóðan mín og heiðaga móðatta svo. Samþykkt. Samþykkt. Hver er það? Satt. Ég vil. Já. At rás. Skipan. Trollið var tóð þar það úr einni. Tilbúin. Gandókskara kín og hakktu síma sjó. Grjótsveik. In a direct. Skipan. Skipan. Something. Já. Skipan satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Hver er þar?
Hver er þar? Tilbúð. Samþykkt. Samþykkt. Hver er þar? Braggの近くに塔を建て, わが町を守ってくれるならば, 手を組んでもいいぞ. Já, ég vil. Ég vil. Skipan, skipan. Hver er það? Halló. Já, sækið framhettinn. In a J-A-A-K-I-A at you, at you. Hver er það? Já. Hver er þar? Skipan. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Vil. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Að rás. Já. Skipan. Skipan. Ég vil. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Að rás. Tilbúin. Samþykkt. In a J-A-Q. Skipan. Samþykkt. Að rás. Já. Að rás. Tilbúin. Já. Skipan. Skipan. Já. Hver er það? A hero has fallen. Já. Til orustuslag. Til orustuslag. Hver er það? Til orustuslag. Til orustuslag. A hero has fallen. Skipan. Skipan. Skipan? Já, já. Samþykkt. Skipan. Prosesse. In a jerek. Skipan. Til orustuslag. Já. In wedge. Skipan. Skipan. Ég vil. Ia at you, at you, at you. Prosesse. Leje. Leje. Prosesse. Skipan. Já. A hero já, has fallen. Nekalos. Já. Gulum. Skipan. Ég vil. Tilbú, já. Já, já. Tilbú, já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúinn. Carlos. Skipan. A hero has fallen. In a jerek. In a jerek. Ia at you. A hero has fallen. At raus. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Stegma. Ísvoli. Skipan. Samþykkt. At raus. In a jerek. Skipan. Edipus. Já. Ég vil. Samþykkt sækið fram. A hero has fallen. Skipan. Akantis banzai. Já. Nagama ni kuaete kure. Já. Samþykkt. Til orustuslag. Já. At raus. Rostegma. Ísvoli. Hver er þar? Samþykkt. Gereg. Gereg. Ia at you. In a jerek. Já. Samþykkt. A hero has fallen. Rostegma. Ísvoli. Hver er þar? Orustuslag. A hero has fallen. Til orustuslag. Arrós. Já. Edipus. Skipan. Já, satt. Ég vil. Skipan. Hver er þar? In wedge. In wedge. In wedge. At you. In a jerek. A hero has fallen. Búlum. Hver er það? Já, já, ég vil. Skipan. Já, ég vil. Já. Satt. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? In wedge. A hero has fallen. Já, já. Hver er þar? Hver er þar? Mangist. Já, já.
til orustu slag. Hvað sé? Ísbóli! Já! Leðið sé? Nei, húlum er. Húlum er. Rostad maður hérst. Já! Já, Atraus. Ég vil. Já. Já, samvíkvík. Já, ég vil. Etimos. Hver er það? Já. Rostadjé. Kalos. Já. Já, ég vil. Skipan, ég vil, ég vil. Hver er það? Ísbóli. Ísbóli. Já, Atraus. Já. A hero has fallen. Já, til orustu slag. Fyrir það. Skip. Tilbú. Skip. Tilbú. Skip. Skip. Rostæk. Hans. Kalos. Til já. Rossesje. Kalos. Skip. Leje. Ísbóli. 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 Fyrir það. Skip. Atrá. Til orustu slag. Já. Hver er það? Orustu slag. Rossesje. Kalos. Inwedge. Actu. Ia actu. Já. Satt. Ég vil. Já. Hver er það? Til orustu slag. Rossesje. Etim, esto, esto. Til já. Já. Hver er það? Hver er það? Tilbú. Satt. Satt. Ég vil. Satt. Já. Hver er ég það? Vil. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Skipa. Núsme og kjóðin kara torimóðusti kurelefa. Ég vil. Líkata nínaró. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúinn. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Satt. Satt. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Tilbúinn. Skipan. Ég vil. Já. Hver er þar? Satt. Atraus. Já. Já. Atraus. Tilbú. Til orustu slag. Kalos. Ísbóli. Til Atraus. Hver er það? Rostad ma? Nei. Ísbóli. Kalos. The hero has fallen. Skip. Nei. Húlum. Esk. Já. Tilbú. Rostad ma? Kalos. Skip. Ég vil. Orustu slag. Já. Ég vil. Já. Já. Samtidig. Ég vil. Hver er það? Skip hann. Já. Satt, já. The hero has fallen. Skip hann, yeah. Samvill. Já, drátt. Malesta. Etimos. Esto. Malesta. Nei. Húlumir. Malesta. Malesta. Húlumir. Nei. Skip hann. Írinde. Skip hann. Ine gere. Ia atju. Júi er. Ia atju. Já, ég vil, já. Ég vil, ég vil. Tilbú, ég vil, ég vil. Tilsatt, já. Ég vil, já, já. Ég vil. Samþykkt. A hero has fallen. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Hver er þar? Til orustu slag.
Já, til já. Já. A hero has fallen. Skipan. Ég vil. Ég vil. Já. Skipan. Já. Hver þar? Atrás. Já, til orustu stað. Hver þar? Tilbúin. Já. Ég vil. Til orustu slag. Skip. A hero has fallen. Hver til orustu slag? Til orustu slag. Skipan. Atrás. Skipan. Hver þar? Já, samtæk. Skipan. Get it. Act you. Act you. Já. Tilbú. Tilbú. Já. Something. Atrás. Get it. Hver a hero has fallen. Hver það? Já. Tilbú. Skip. Til já. Orustu slag. Hver til orustu slag. Skip. Já. Tilbú. Atrás. Já. Já. Til orustu slag. Skip. A hero has fallen. Hver það? Skip. Hver þar? Ég vil. Ég vil. Til orustu slag. Til já. Orustu slag. Hver það? Til já. Já. Ég vil. Hver það? Samt. Til orustu slag. Hver það? Skipa. Skipa. Atrás. Skipa. Ég vil. Atrás. Vólume. Skip. Til orustu slag. Vólume. Skip. Til orustu slag. Já. Skipa. Samfík. Samfík. Atrás. Skip. Til orustu slag. Skip atrás. Skip til orustu slag. Tilbúin. Til orustu slag. Tilbúin. Já. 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 Atrás. Skip. Tilbúin. Rostægma. Esne. Ne. Kalos. Gereg. A hero has fallen. Já. Skip atrás. Hver það? Atrás. Ne. Estu. Búlum. Kalos. Hver þar? A hero já. Has fallen. Já. Skipan, ég vil. Hver þar? Hver þar? Atrás. Hver þar? Hver þar? Til orustu slag. Já. Tilbú. Atrás. Tilbú. Já. Hver það? Tilbú. Samt að til. Já. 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 Hver það? Já. Já. Til orustu slag. Já. Skip. Já. Hver það? Hver það? Já. Something. Já. Satt. Tilbú. Atrás. Hver það? Atrás. Hver það? Til orustu slag. Tilbúin. Til orustu slag. Já, atrás. Tilbúin. Til orustu slag. Fyrir rás. Já. Samþykkt. Fyrir það. Samþykkt. Já, já. Já. Ég vil. Já. Stegma. Já. A hero has fallen. Já. Til orustu slag. Skip. Til orustu slag. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin? Hver þar? Þar? Já. Musume ha taskari. Kyojin domo wa kieta. Hver þar? Kansha no kotoba ga. Já. Atrás. Skipa. Atrás.